CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwip pyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni July shata praw 2 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata jahtum ta rum hpang 3 ya shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum e yu ngwi shawan mahkawn kumhpa lamang ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika, daw kaba 9, kaji 1 kaw nna 8. Shi li kata de shang nhtawm, hka nawng hpe rap nna, shi a mare buga de bai du wa ai. Shaloi, yup ra hta taw nga ai hkum katsing si ai masha langai mi hpe, masha nkau shi hpang de hpai sa wa ma ai. Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit hpe mu jang, dai hkum katsing si ai wa hpe, "Sha e, myit shaja da u, na a shut hpyit mara ni hpe raw dat ya sai," ngu wu ai. Dai shaloi Chyum laika sara nkau mi gaw, shanhte a kraw kata e masha ndai Karai hpe n gawn n sawn di nu ai, nga nna myit ma ai. Yesu gaw shanhte hpa myit taw nga ai hpe chye wu ai rai nna, shanhte hpe, "Nanhte a kraw kata hta hpa rai n kaja ai myit bang da myit ta? Na a shut hpyit mara ni raw dat hkrum sai, shing n rai, rawt nna hkawm su, ngu tsun na gara mahtang grau loi a ta? Rai timung, dai Masha Kasha gaw dinghta ga ntsa e shut hpyit mara ni hpe raw dat ya na ahkang aya lu ai lam nanhte chye myit ga, hkum katsing si ai wa hpe, 'Rawt u, na a yup ra panyep hpe hpai la nna, na nta de wa su,' ngu wu ai. Shaloi, dai machyi masha rawt nna nta de wa mat ai. Hpawng nga ai masha ni gaw dai byin ai amu hpe mu jang, n chye tsun hkra mau mat ai hte, shinggyim masha ni hpe ning re ai ahkaw ahkang jaw ya ai Karai Kasang hpe shagrau kungdawn ma ai." Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, hkum katsing si ai wa hpe Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Dai ni na mungga hta e hkum katsing si ai machyi masha hpe Yesu kaw hpai sa wa ai hpe chye lu ga ai. Shing rai, dai hkum katsing si ai wa hpe shi a lata hte kahtawk nna, tsi shamai ya na hpe myit mada nga ma ai. Rai tim, Madu Yesu gaw machyi ai wa hpe, "Nang myit hkum kaji, na a mara ni hpe raw dat kau ya sai," ngu tsun dat nu ai. Hpa majaw nga yang e, Madu Yesu gaw shanhte a hkumhkrang a ashan n rai, myit kraw kata hta byin nga ai myit ru myit tsang lam, garen gari nga ai lam ni hpe mung mu mada ai majaw rai nga ai. Dai masha wa gaw hkumhkrang hkam kaja na matu tsi lajang ya ai sha n rai, mara ni hpe mung raw dat kau ya lu ai lam hpe madun dan nga ai. Anhte a prat hkrum lam hta hkumhkrang n hkam kaja ai, hpaga yungga hkrat sum ai, hpaji lam hta hkrat sum ai lam ni hpe madung da shakut taw nga ma ai. Rai timung, dai lam ni a shingdu maga de e kaya kahpa hkrum ai, bai mara raw ya na matu hkrit tsang ai hte, dai mara ni hte n tawt lai lu ai majaw, myit hta machyi hkrum sha nga ai mabyin ni hpe Madu Yesu gaw teng sha mu mada ya nga ai. Dai majaw, anhte ni a hkum gawng hta ra rawng gawng kya ai lam ni hta sha n-ga, wenyi lam yen hta mung ra kadawn nga ai myit ningma ni hpe tsi lajang shamai ya mayu ai rai nga ai. Shing rai, myit masin hkumhkrang mahkra hte shut hpyit mara ni hpe raw kau ya lu ai Madu kaw sit shang ap nawng nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Zinwa brang di htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga. Dai ni na lamang hta, Lucia lamau hkawn lum a ga san hpe htai ya na nngai. Ga san hta, ma ni rai rai, masha kaba mi rai rai, kajawng kaja hkrum nna, numla dam ai nga nna, numla shaga ai lam ni galaw nga ma ai hpe mu lu ai. Mara lu na kun? Madu Yesu Hkristu grai n du sa shi ai shaloi, ga shaka dingsa hta, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe mayak manghkang hkrum ai shaloi, mahtai tam na matu, yup mang htai ai si mat boi sai ni a numla wenyi ni hpe shaga nna san karum hpyi ai, ndai zawn re ai masa galaw ai lam hku nna, Karai Kasang mahtai jaw ga lai wa ai. Bai nat sara ni a karum ai hpe shinggyim masha ni gaw karum hpyi ai hte mahtai tam lai wa ma ai. Dai ni na aten hta gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu hta mahtai yawng gaw shi hta rai nga ai hpe anhte Hkrit san ni kamsham nga ga ai. Madu Yesu Hkristu hta yawng mayawng chyoi pra hkum tsup sai hpe mung, anhte Hkrit san ni kamsham nga ga ai. Karai Kasang a tara kanu lam shi nambat langai ngu na hta e, ngai gaw na Karai Kasang rai nga ai, ngai hta lai nna kadai hpe mung hkum naw hkum ku e, nga nna rawng nga ai. Dai majaw Karai Kasang hta lai nna, mungkan ga na masha arung arai ni, wenyi shachye ni hpe n mai nawku ai, n mai kamsham ai, makamsham lam she shang ai, n mai galaw ai hpe hkang da ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe sha kamsham nna, shi matsun ai hte maren nga sa sak hkrung ra nga ai lam rai nga ai. Myihtoi Esaia laika daw kaba 8 daw kaji 19 kaw na 20 hta nat galaw numla shaga ai lam n mai galaw ai hpe matsun ka tawn da nga ai. 1 Samuela laika daw kaba 28 hta mung, ndai mabyin hta Israela amyu masha ni hpe laba n-gun hte hpyen ni htim gasat wa ai shaloi, tai hpyen Hpilistin masha ni gaw Israela masha ni hpe dang mat kau na masa nga ai. Gara hku mung myit hkap n lu, dang na masa n nga, majan sum na aten hta Israela hkawhkam Sawlu gaw si mat sai myihtoi Samuela a wenyi numla hpe Endom re na hpaw mi langai mi hpe karum hpyi nna shaga ai. Myihtoi Samuela a wenyi numla hkawhkam Sawlu hpe tsun ai gaw, katsan ga de du nga sai ngai hpe naw shatsang nga ai kun? Hpawt ni majan hta hkawhkam Sawlu hte shi a kasha ni hpe Hpilistin ni gasat dang kau nna, shanhte yawng myihtoi wa hte rau katsan ga de rau rai nga na re, nga nna tsun dat ai. Dai zawn, Karai Kasang hta lai nna kaga chye machye hkrup ai hku galaw ai shaloi, mai kaja ai mahtai n re ai sha, grau pyi hkrat sum shangun ai lam rai nga ai hpe madun dan ai lam rai nga ai. Katolik nawku hpung hpung masha ni gaw, kashing mun sakramentu chyeju kumla hpe hkam la ai shaloi, ga sadi ga shaka tawn da ai hpe, tinang a n-gup ga hte tsun shapraw dan ra ga ai. Ma kaji ni n chye tsun shi ai rai yang, kanu kawa ni, wenyi kanu kawa ni tsun shapraw dan ra nga ai. Kawa Karai Kasang, hkye hkrang la ai wa, Madu Yesu Hkristu, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe, tinang a myit masin n-gun mahkra, chye chyang ai lam mahkra hte kamsham na ngu ai ga shaka hpe anhte tawn da ra ga ai. Nat hte shi a amu mahkra hpe mung tawn kau na, shahpyit mara hpe gaw yen kau na, nawku hpung sharin shaga ai hpe n shut n shai hkan shatup na, nga nna ga sadi ga shaka tawn da ga ai. Lumen Gentium ngu ai Vatican zuphpawng lahkawng na sharin ai matsun hta, nambat 12 hta e, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim masha yawng a nhtoi hte hkum tsup ai Madu rai nga ai hpe matsun sharin da nga ai. Ad Gentes ngu ai Vatican zuphpawng lahkawng a matsun sharin ai laika hta mung, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam magam bungli gaw shinggyim masha yawng a matu re ai hpe sharin matsun da nga ai. Katolik nawku hpung a tara sharin laika, Catechism of the Catholic Church, nambat 1212 kaw nna 1284 hta mung sharin matsun da ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu a chyeju ningsang gaw shinggyim masha yawng chyoi pra hkum tsup na matu chyeju jaw ya ai lam. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hta lai nna, kaga lam she shang ai lam magam bungli ni hpe n mai galaw ai hpe matsun da nga ai. Ndai zawn makam masham hte nhtan shai ai lam ni hpe hkan galaw ai shaloi, akyu lu la na malai hkrat sum ai lam, hten za ai lam hpe e grau byin shangun ai lam hpe mung, Israela hkawhkam Shawlu a mabyin hku nna anhte mu lu nga ga ai. Ndai zawn kajawng kaja byin hkrum ai shaloi, galaw mai ai lam ni hpe mung gam garan lu dat nngai. Nambat langai hta kajawng kaja byin hkrum ai wa a matu akyu hpyi ya na, lahkawng hta e kajawng kaja hkrum katut ai shara kaw sa nna, wa jau ni, shing n rai sara ni, chye chyang ai salang hpung masha ni sa nna akyu hpyi shaman na, awu asin marawng nga ai ngu nna kam ai shara hkan, jahkring jahkring kajawng kaja hkrum ai shara ni hpe, wa jau ni, sara ni, chye chyang ai hpung myit su kanu kawa ni, hpung masha ni hte rau akyu hpyi shaman ntsin lapri ya na, hkawm sa hkawm wa, bu hkawm na ten, ahkyak ai magam bungli ni hpe shachyen shaja wa na rai yang, Karai Kasang kaw shawng nnan akyu hpyi nna shaman hkam la ai hte, bu hkawm na, magam bungli masing kaba ni hpe galaw hpang na, ndai lam ni hpe hkan galaw mai nga ai. Numla shaga ai, wenyi shaga ai hte kaga shut ai lam ni hpe koi gam let, tinang a makam masham hpe manu shadan let, Karai Kasang hpe sadi dung let, makam masham hta dakring dakran tsap nga ga. Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shagam dat nngai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, munggu jau ginwang, Gawnsam Urawng Bangsak kaw na, ya, munggu lawk manga hta bai wa shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja gaw, Lashu Sara Daw Ginwang hta, Sara Daw lit magam hpe e kumhpai nga ai wa Sara Daw Lukas Tau Ze, Lashu Ginwang up wa jau rai nga ai wa jau Lajun hte wa jau ni yawng, Karai Kasang a magam lam hta e myit n daw ai sha, nawku hpung masha ni hpe myit galu kaba ai hte ngwipyaw hkam ja nna, woi awn sa lu mu ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Matut nna Francisca Lahtaw Bawk Ja kaw na sha, sagu rem wa kaja, laban nhtoi hta wa jau jaw ai mungga hta lakap nna ngai myit dum lu ai gaw, dinghku n de shi ai kanau kasha ni hpe e tsun shadum mayu ai. Nang sagu rem wa kaja tai mayu yang, nang hkum nan sagu rem wa kaja tai du hkra shakut ga. Nkau ni gaw dinghku de sa wa ai aten hta, tinang a makam hpe e kabai kau da nna, num lu wa na matu, la lu wa na matu sha myit nna, hpung htang mat ai ni nga ai hpe mung, mu mada lu ai. Dai hku n galaw ga, nang gaw mungkan ga ntsa manam hku na jahkring sha sa pra ai ten hta, dai shinggyim prat a nga pyaw lam hpe sha myit nna, tinang a hpung hpe tawn kau nna, na a wenyi hpe e asum hkam na gaw, num n wa ga. Dai majaw, sagu rem wa kaja byin tai hkra, tinang a makam masham hpe manu shadan sa wa ga, ngu nna myit dum lu ai lam tsun shadum da nga ai. Matut nna Francisca Lahtaw Bawk Ja kaw na sha, anhte nkau mi ja gumhpraw lu ai ni, tinang a lai sai ten na, gara hku yak hkak na, tut lai wa nna, ya loi li wa jang, matsan ai ni hpe roi rau sha nga let, ga shaga timung, n na masu nna, n kaw shaga ya ai hpe mu mada lu ai. Dai hku n di hkat ga, nang dai hku di kau dat ai a marang e, nang a matu ahpa atang sha shadu timung, hkam sha ai wa a matu gaw, manu mana myit n pyaw shangun lu ai hte, manang wa hpe myit ningma lu shangun chye ai re. Dai majaw, lu su timung, matsan timung, manang wa hpe myit tau ya let e, shada manu shadan tsun shaga hkat ga, ngu nna myit dum lu ai lam shana shadum dat nga ai. Matut nna Francisca Lahtaw Bawk Ja kaw na sha, munggu jau ginwang hta tara gaw sara lit magam hpe e kunhpai nga ai. Munggu Urawng Hpawng Seng, Urawng Gawng Sam, Urawng shagu hta tara gaw sara lit magam hpe e kunhpai nga ai sara ni hte, sara num ni, hpungtau ni yawng, Karai Kasang a lam madun ya ai chyeju hte myit n daw ai sha, tinang a nawku hpung masha ni hpe e woi awn woi sa, ap nawng daw jau kunhpai shakut sa wa lu mu ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Ya matut nna Mama John Mary male lu mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai nai yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi shi Mary lu mai shingwi shapyaw da ai, Tsang ra sai ngu ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Tsabung jau ginwang San Luka sha ninghtawn hka shang mare kaw nga lai wa nna, ya, Shuli jau ginwang Nawng Lung sha ninghtawn Nawng Lung mare kaw bai shanu nga ai Cecilia Hpawlu Bawksin gaw ya ten hta Laiza Alem bum kaw hpaji sharin hkaja nga ai kasha Luka Doi Wam hpaji lam yan hta myit lawm ai hte tsawm sha sharin achyin la lu ga matu hte, shingkam madat nga ni yawng mung, dai yu ngwi mahkawn hpe hkap madat let n-gun awai lu ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Karai Kasang a magam gun wenyi kanu kawa ni rai nga ai Wa Jau Joseph Nbwi Naw, Wa Jau Sinwa Du yan ngwipyaw hkam kaja let, sasana magam lam ni hta myit n daw ai sha gun hpai shakut nga lu mu ga. Wa Jau ni ya ten du nga ai shara kaw nna myit ngwi simsa ai hte hkap madat la lu ga matu myit dum shakram let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai jau asai Tamone mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum nngai. Anau ni hpe shangai chyinghkai bau maga da nna, mungkan ga kaw na n nga mat sai chyeju madu nu yan wa salang mahaw gambung hte jan tangbau Zeyang yan a wenyi mung ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ningai nga lu ga matu, kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, lai wa sai ten hta Dingsing jau aseng, Lahtaw Hka pra lawk lahkawng kaw shanu nga ai, ya Mandalay Saint John jau ginwang kaw bai htawt sit nga ai, Jan Teresa Myitung Seng Pu gaw, U Kuji, Daw Christina Nhkum Lu Lu Awng, Maria Kaja Yun hte marip jahpraw pan ni, marai hkum shagu nga ai shara kaw nna hkap madat n-gun awai la lu ga matu, myit dum shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Dasai mare hta e shanu nga ai Rosa Lazing Htu Mai gaw, REA nsen shapoi dap kaw na Wa Jau Mama hte e sha sha num ni hpe shawng nnan chyeju dum ai. Na Lai jau aseng, Nawng Leng mare hta shanu nga ai Hpu Toi Lahpai Lagun hte ning maran lu bau dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, kan bau magam bungli lam hta grau nna Wa Karai Kasang shaman ya u ga, Wa Yawsep Lasing Shawng hte nu Teresa Lasang Htu yan, grau nna asak galu ngwipyaw hkam kaja ai hte magyin jinghku ni yawng hpe Wa Karai Kasang grau nna shaman chyeju yawng hpe jaw ya u ga, myit dum kyu hpyi ya nga let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Tsang ra sai ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa hpaw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung, aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hten kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.